Ya Ritu Devi khe tamno khai tongo. Chakra. Ang sai tongo. Ako maisa kana maisa bai khe malai. पानी पूरी कैसा लगा दीदी? अच्छा है। सब पानी पूरी का लवर है। तू भी iko hamjwk kwtal. Chwng bai enter na bwkhak thangwi tongo. Iko. Thangsinai. Salni saltam kisa kamini kwmagrana ekdom kamio tongnani seler suka. Go salni saltam bo jaga thangnai norokno phunugwi tongnai norok paithak jora nai tongdi ekdom pura choyasak. Chwng tei phailiya. O koyek din kisa kamini kwmagrana. Tabo omor bag thana jarmang. Ai risadi. Risadi. Tam thujak sa bo. Kwpao bono kwpao gar khaimi ano kitiba. Kwpao, kwpao. Wah, kwpao, kwpao. Oh. Tabuk ang je jaga o phai sok paijak, omo jaga o ang 6 ki 7 bosor hai wngkha na phaiya do, hwnkhe tini onek dini pore phai sok paio. Jaga rok se sinile ang thangkha, hwnkhe tabuk thangna ligina tini ang tamni bagwi phai sok paikha, borok phai sok paikha. Khwna bwrwi rokni bagwi domo, jara khwna bwkhwnai o khajo bernai jani domo, omo berwi mano khwna. ये रे गिर गया, उठो, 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 ओ काकू ऐसा मत करो। Tam kwlai tongsa bonai gre. Oh, nwng pai bono, bamui. Oi, mama. Sabas. Dabo khai o room tanglaina. Omo. Tam kwlai bai bai kwlai nale. Ekdom tabuk khai siri siri mai chalaigana. Tini item tam tam tong. Toktwi. Hwnkhe mo phulkobi. Hosa dal. Hello, Risati. Chale. Chale, kama chale. Am de. Am de. Mai rok mai khuri de din. Am de. Mayo ni khuna dila bono. Mo se hamjwk kwtal pho. Yani sila. Yani sigidi. Mo se hamjwk kwtal pho do. Kail bar sana heng tongkha. Kail bar sana heng tongkha. Bo se hamjwk kwtal pho nagidi. Bai. Bai. Bo se hamjwk kwtal. Kail bar sana heng tongkha. Esin kore na Devi. Finally kaijak pa sinai bo. Hingke tabuk, tongmani, wait, wait. Saltamni bagwi ang yango phaimani, hingke tini khe thangsinai, tini panda chawi nai direct nogo thangsinai. Hingke tabuk chwng thangnani bwkhak ready tonglaio, bwkhwnai rok sujongli ani. Madam. Sal kwthang kwthang chwng panda chana sabaijak. Heda bai, heda bai. Mose tak bai songkhe jotono kaijak bwsa man baijak mang. Iko, yang bwsa khepjak. Ang simi jora bwsa khepjak ya, tei jotono bwsa khepjak mang. Iko. Iko, hamjwk kwtal. Abo. Aitam bon soliya sabo. Bon soliya. Bon soliya kisa phano. Koina entry, entry ripaikha. Tabuk chwngbo entry na bwkhak thangwi tongo. Iko. Subscribe kar di, subscribe. Are, kaile mana, kaile mana lagi na. Iko masa. पानी पूरी कैसा लगा दीदी? अच्छा है। सब पानी पूरी का लवर है। हाँ। तू भी पानी पूरी के लवर है? रितु। ये बहन रितु है। सब पानी पूरी का लवर है। Tabuk khe mai chalaigana. Hey, Ritu Devi. Mai chalaigana tabuk khai. Nala boy khai tong. Iko bai song tongo. Mai chalaigana. Tam saka nwng? Boro, boro pesa ring kham sakamo? I bina bo tam kamo? Bora piece. Mo dara piece. Mo bai hingkha bini bwsani bagwi extra sani chao. Bo bini bwsani bandi soni bo tei kaisa chana pho. Ya Ritu Devi khe tamno khai tongo. Chakrak. Ang sai tongo. Ako mai chakana mai chabai khe malai norok bai. Ei kori, ei kori. Ritu. খালি করে করে খায়। খালি করে করে খায়। Kailai panda o mai kwbang khe chanani phaikhe. Bai tam sakam nwng? Ha? Tam sakam? Bel khogwi chana nango. Ekdom pura loose khe. Mai kwbang habu khe. Bohok tight wngwi tongkha, bohok tight wngwi tongkha. Bohok tight wngwi tongkha na? Rignai tight khe kanjak. Hai, lalai ni le. Ha? Lalai khu. Bon camera kaham asuk. Lalai. Khaya, video khaya tongmale bai do. Misti kwlangma se do, nahala joto dulsa dulsa kwlango hwnkhe. Bor toro dul ni posari bor khorong ya diba. Hwnkhe borok duli kwlang nang ya diba. Mo se misti dulsa, buma khe ma chaliya ta khari susu. Khari susu buma khe misti ma chaliya. Kom se kom, mai mui bongnai rok, mo hai table o khoroknwi nukhe, misti dulni rok kwlang di. Dultham kwlang di, dultham. Tang dultham. Bini loge ni masa song. Bini loge khe kwrwi tai, khoroknwi ba khoroknwi mar ni. Ta, bini kana suga. Oh, miyong exercise. Puri surong dance kisi sa nai legna. Thangsinai. Hai, tata, tata. Kwlangliya. Thangsinai, hwnkhe korinani panda, yango bini nok, hwnkhe tabuk chwng ayang ni yang phaio, thanglaisinai tabuk. Tata, tata, tata.